Bak saboh watée Nabi Musa neupeugah bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, Musa?" "Ya Allah, watée lam syeuruga singoh, ya Allah, meunyoe lôn tamong syeuruga, lam syeuruga, soe, ya Allah, nyang jeuet keu ngon lôn lam syeuruga?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Musa, meunyoe peureulée keuneuk deuh keuneuk kalon, meunyoe peureulée keuneuk tusoe soe jeuet keu ngon kah lam syeuruga, sidroe aneuëk miet muda tukang meukat sie." Aneuëk miet muda tukang meukat sie. "Pat, ya Allah?" "Lam pajak sie." "Pat, ya Allah?" Meunyoe basa tanyoe inoe, i geudong inan, i keudai geudong lam pajak sie. Meupikiran Nabi Musa, andai kata Allah geujaweueb, "Ngon gata singoh lam syeuruga sidroe ureuëng maté syahid," mungken hana that teukeujot lagée nyan Nabi Musa. Andai kata Allah geujaweueb, "Meunyoe singoh nyang jeuet keu ngon gata lam syeuruga sidroe teungku pimpinan dayah," hana brat teukeujot meunan. Sidroe teungku imum, hana meunan teukeujot. Tapi bak geujaweueb lé Allah, sidroe aneuëk miet muda tukang meukat sie. "Pat, ya Allah?" "Lam pajak sie." "Mantong udeb, ya Allah?" "Mantong." Teukeujot dan peunasaran Nabi Musa, "Masya Allah, peue jeuet teuma ngon lôn aneuëk miet muda meukat sie?" Beudôh Nabi Musa meunyoe basa geutanyoe geuteubiet dari krueng maté, teungku geutinggai krueng-krueng, daleh pih krueng ka maté. Meugeujak cit keudeh u geudong, jak mita krueng udeb. Geujak u geudong geudeh geutanyong, "Pat pajak sie nyan pat?" Tamong lam pajak sie, tamong lam pajak sie Nabi Musa geujak kalon, pat na aneuëk miet muda. Rupanya teugeue ureuëng meukat sie tuha-tuha mandum. Adak basa tanyoe lawét nyoe, teungku, nyang muda-muda kan bak toko meukat, meukat pulsa keudroe. Rupanya lam pajak sie ureuëng tuha mandum kalon lé Nabi Musa geujak, geujak, pat teuma. Rupanya bak ujong na aneuëk miet muda sidroe meukat sie. Teuingat Nabi Musa, "Sang nyan ngon lôn lam syeuruga." Duek dari jaoh Nabi Musa geupeurati aneuëk muda nyan. Peue keuleubihan dan keistimewaan aneuëk muda nyan sehingga jeuet keu ajudan lôn dalam syeuruga. Duek peurati deuh, nyan basa tanyoe ka sijeuem geuduek Nabi Musa, hana nyang aneh bak aneuëk muda nyan. Adak bak babah nyoe basa tanyoe peue na meuratéb-meuratéb, hana, biasa mantong ngon muda laén jih meulagu-meulagu keudroe. Adak basa tanyoe keu lagu, "Ai keunoe jak aju, keunoe, keunoe, yo, tio, pha likot tinggai." Nah, meunan lah basa. Tijak aju keunoe, manok na, iték na, kaméng na, leumo na, tapi tinggai leumo tok. Meunyoe basa tanyoe geueu Nabi Musa, wah, cit aneuëk muda nyan. Tapi keu jeuet geulasoe syeuruga. Seumaken peunasaran Nabi Musa geuduek dari jaoh kalon tingkah laku aneuëk muda nyan. Rupanya ka jula bacut hai mi meutuah. Icok sikin aneuëk muda nyan sab, iki isi bak pha, adak basa tanyoe pha leumo sab, isi saboh cak, adak basa tanyoe sikilo meunan pluek iték lam raga. Rupanya dudoe ka habéh lagot barang. Meunan ka habéh lagot barang, icok raga-raga teungku isi saboh cak, ipeuduek ju lam raga, icok raga, igulam iwoe ju. Iwoe beudôh Nabi Musa geuseutôt, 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 geujak likot Nabi Musa geuseutôt. Rupanya rumoh geulim nyoe basa tanyoe teungku bak ujong gampông. Bak ujong gampông geude. Sehingga rumoh meureumpok tu rumoh, rumoh brok utai. Rumoh adak basa tanyoe di Aceh jameun peuleupeuk meuria. Maya Arab pane peuleupeuk meuria kan peuleupeuk kurma. Ibeudôh aneuëk muda nyan siap ibuka pintoe. Ibuka pintoe pluek itamong dalam khom itôp pintoe. Geubeudôh Nabi Musa meugeulum teuk rot luwa. Nah, lôn tanyong bak droeneuh, pakon Nabi Musa geulum rot luwa? Nah, ni tanda hana deungoe dakwah. Padahai beu jawaban, pakon Nabi Musa geulum rot luwa? Karena Nabi Musa i luwa, kiban geulum rot dalam. Maka Nabi Musa geulum rot luwa karena geuhnyan rot luwa geulum. Kalon putai peugah lé aneuëk muda nyan. Karena geuh rumoh dak basa tanyoe bintéh meuria jameun keu muda that di. Kalon teuk tingkah laku aneuëk muda nyan trok dalam rumoh ku teuhadap bujang basa tanyoe sira yuk, yuk abah keudroe. Icok sie nyan jirah laju ngon gleh teungku lé irah rah droe icok sie cang-cang halo-halo. Icang-cang imagun keudroe. Piké Nabi Musa, hana goh keistimewaan. Puta lé jeuet keu ngon, seumaken peunasaran Nabi Musa. Rupanya lhi tagun sie teungku icok meunyoe basa tanyoe icok ka kotak-kotak Indomie nyang karton nyan teungku ipot. Karena jameun hana tipah angén ipot. Nyan masak sie jih. Lipot meunan ipeuleupi itulok di jaroe bayeue ka peusam-peusam tinggai meunan. Sah. Rupanya itulak pintoe kama, rab itulak geulum Nabi Musa peue ipeugah. Watée itulak pintoe kama nyoe basa tanyoe jameun na keuleumbu teungku sab isilak keuleumbu. Watée isilak keuleumbu sab ipangke mak. Mak rupanya lam keuleumbu. Watée geu-eu Nabi Musa teukeujot Nabi Musa geupike moto meu tulak lam keuleumbu. Rupanya mak ka tupat meunan mak. Ipeuteubiet mak u luwa sab, ipeuduek ipeusadeue mak. Watée ipeusadeue mak icok ilap, mak icok ija iboh i teungku isampôh mak. Lheueh sampôh mak ngon gleh icok makanan nyoe sie bunoe teungku isuleueng keu mak. Irah jaroe icok isuleueng lam babah mak, geuhah babah rupa. Teuingat Nabi Musa, oh, rupanya nyan keuh jeuet keu ngon lôn lam syeuruga, rupanya berbakti kepada orang tuanya. Padahai kon. Kon ngon awak nyan teungku. Nyan keuh seubab mantong. Meunyoe bahasa ureuëng nyan, nyan keuh wasail mantong. Rupanya kon nyan teungku, na laén, pada laén. Watée ka lheueh bu mak jih, icok ija ilap mak mandum, jipeugleh mak mandum. Rupanya ipinah pingan-pingan, mak hana pre-pre geubeuet jaroe. Sabe-sabe rupanya meunan mak geubeuet jaroe u langét, geukheun bak Allah, "Allahumma ij'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, neupeugét aneuëk lôn nyoe jalisa Musa, ureuëng nyang duek di sampéng Nabi Musa fil jannah, dalam syeuruga. Teunyata geukalon keudeh u langét lé Nabi Musa, ban tujoh lapéh langét malaikat geuaminkan. Rupanya doa ureuëng syiek geuaminkan lé malaikat. Nah, ini luar biasa. Sidroe aneuëk miet muda ijak bak Nabi Musa ikheun, "Musa, nyoe pat. Musa, neutem meungon ngon lôn," kheun aneuëk muda nyan. "Neutem meungon ngon lôn," jak pakat meungon ngon Nabi, geukheun lé Nabi Musa, "Ikah katem meungon ngon lôn?" Geuseuôt aneuëk muda nyan, "Hai lôn jak keunoe cit lôn jak pakat meungon ngon droeneuh Musa." Geuseuôt Nabi Musa, "Meunyoe kah ka katem meungon ngon lôn, lôn 10 goe kutem meungon ngon kah." Tapi deungon syarat, kheun Nabi Musa. Itanyong lé aneuëk muda nyan, "Peue syarat Musa?" "Syarat meunyoe ka kameungon ngon lôn, ka seutôt lôn. Ho nyang kujak lôn, kajak kah." "Jeuet, jeuet Musa. Meunyoe jeuet, bukah." Ha, meunyoe basa tanyoe mat jaroe ngon, ka keu ngon. Watée ka ngon geumat juba jaroe Nabi Musa, boh jak tajak. "Ho tajak Musa?" "Ho nyang lôn jak. Sabab ka kapeugah bunoe ngon, jeuet, beudôh jak." Jak, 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 jak ngon Nabi Musa, bak jak, jak, hai mi meutuah, nyoe basa geutanyoe ka trok keunoe keudè geudong, beudôh Nabi Musa geubloe ruti lhée boh. Ruti, ruti Arab jih raya-raya, teungku lagée ruti seulé bak tanyoe keunan. Ruti peue bak tanyoe, ruti bantai deh keu. Itanyoe nan ruti bantai, ban tapuwoe rumoh meukeue bantai hanjeuet. Bloe teuk ruti Nabi Musa lhée boh, geubloe ruti geupasoe lam plastik, pasal tanyoe geutiji. Pakat ju aneuëk muda nyan jak ju, dak pasal tanyoe keunoe geujak ju. Tamong ju. Rupanya watée trok bak binéh krueng keunan, geukheun lé Nabi Musa, "Tapiôh lé siat. Piôh duek." Kheun Nabi Musa, "Nyoe uroe ka jula ka deuk teuh. Meunyoe meunan, nyoe pat ruti keu kah saboh." Cok, geujok keu jih saboh, Nabi Musa saboh, pajoh teuh. Ruti lhée boh. Geujok keu aneuëk muda nyan saboh, Nabi Musa saboh. Leubeh saboh geucok Nabi Musa geupeuduek sampéng aneuëk muda nyan. Kheun Nabi Musa, "Ilôn keuneuk treun bak binéh krueng, keuneuk jak rah muka lé beuh." Gét. Beudôh Nabi Musa geutreun ju bak binéh krueng, trok bak binéh krueng geucok ié geurah muka. Teungoh geumeuleupi-leupi teungku sa, abéh lheueh nyan geubeudôh Nabi Musa geuék lam ateueh keunan. Geuduek lé sampéng aneuëk muda nyan. Watée geuduek sampéng aneuëk muda nyan, geukalon ruti saboh teuk bunoe ka hana lé. Geutanyong lé Nabi Musa bak aneuëk muda nyan, "Ruti saboh teuk bunoe ho?" Iseuôt lé aneuëk muda nyan, "Hom, hana kutuho." Geukheun Nabi Musa, "Cit ka ingat-ingat lé." "Adak kuingat pih hana kutuho." "Kon soe pajoh, kadang na kapajoh ikah." "Hana kupajoh lôn Musa, bék tudoh-tudoh lôn." "Hana kapajoh?" "Hana." "Ma hana katuho?" "Hana." "Biet-biet hana katuho?" "Biet." Aneh cit kheun Nabi Musa. Ruti hinoe hana meuho. Ka keuh meunyoe hana katuho, ka keuh hana katuho, ka keuh kheun Nabi Musa, "Beujak. Ho tajak Musa?" "Taneuk lingkeue blah radeh tajak." Keubeutulan krueng luwah teungku. Keuneuk lingkeue blah radeh, rakét pih tan, bot pih han, jalo pih tan. Kheun Nabi Musa, "Tanyoe taneuk jak blah radeh, hana rakét, hana jalo, hana bot." Meunyoe meunan meunoe kheun Nabi Musa, "Pét mata." Geuyue pét mata. Watée pét mata, geumat bak jaroe lé Nabi Musa, geukheun Nabi Musa, "Bék blét-blét beuh, gét. Jak ju." Ba ateueh Nabi Musa, ateueh ié geuba. Lewat blah radeh krueng. Watée lewat blah radeh krueng kheun Nabi Musa, "Blét, blah iblét." Watée iblét ipaleng keu u likot, ikalon teuk krueng cukôp luwah. Ikheun lé aneuëk muda nyan, "Masya Allah. Luar biasa Allah Taala, Musa, hayeue that Allah Taala, kuasa that Allah. Tanyoe bandua ateueh ié tajak." Ijih teuingat ikeu Allah, hana teuingat keu Nabi Musa. Hayeue Allah, hebat that Allah Taala. Geutanyong lé Nabi Musa, "Ikah kapatéh Allah hebat?" "Kupatéh." "Kapatéh Allah Maha Kuasa?" "Kupatéh." "Kapatéh Allah segala-galanya?" "Kupatéh." "Na saboh peurtanyaan ci kajaweueb," kheun Nabi Musa. "Peue ata Musa?" "Seubeunarnya ruti bunoe soe pajoh?" Iseuôt lé aneuëk muda nyan, "Hana kutuho lôn Musa." "Ci ka ingat-ingat lé." "Adak kuingat pih hana kutuho Musa." "Biet, biet. Biet hana ka ingat, hana katuho, biet. Meunyoe hana ka ingat, beujak." Beurangkat. "Ho tajak Musa?" "Jak lom." Jak-jak lom rupanya trok bak binéh uteuen Teungku, iteubiet lapoh saboh. Nyoe basa tanyoe peue kijang? Kijang. Tapi kon kijang Innova. Lapoh lah meunyoe basa Aceh jameun. Cru teubiet lapoh saboh. Watée teubiet lapoh geuhôi lé Nabi Musa. Nyoe basa tanyoe lapoh, sa keunong. Iplueng lapoh ukeue Nabi Musa. Geumat lé Nabi Musa geucok sikin geusie lapoh nyan, geucaéng lé Nabi Musa, geucok kulét geutumpok, geupanggang sehingga tuleueng-tuleueng geutumpok inan. Lheueh pajoh droe ngon aneuk muda nyan, geukheun lé Nabi Musa bak kulét lapoh nyan ngon tuleueng nyang ka meutumpok, "Wahai lapoh, deungon izin Allah udeb keulayi kah." Plak udeb, lagée thot udeb. Ibeudôh lapoh iwét-wét ikeue Nabi Musa brui beurangkat. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Masya Allah. Subhanallah, hayeue that Allah Taala. Lapoh nyang ka tapajoh bisa udeb keulayi, memang luar biasa Allah Taala, sangat kuasa Allah." Geutanyong lé Nabi Musa, "Ikah ka patéh Allah maha segala-galanya, maha menghidupkan dan mematikan?" "Kupatéh." "Ka patéh Allah kuasa?" "Kupatéh." Lé pupu deng, "Patéh, patéh. Saboh pertanyaan cit ka jaweueb." "Peue ta Musa?" "Sebenarnya ruti nyan soe pajoh?" Teutap ikheun lé aneuk muda nyan, "Hana kutusoe lé Musa." "Bit hana kutusoe, bit. Ni hana bit, hana kutusoe, boya." Jak lom trok bak binéh bukét, trok bak binéh bukét, geukruet tanoh lé Nabi Musa. Geukruet, geukruet tanoh, geutumpok tanoh, geubuliet tanoh, geupeubulat, geupeubulat, ubé bola sipak raya. Watée ka bulat ubé bola sipak, geukheun lé Nabi Musa bak tanoh, "Wahai tanoh, deungon izin Allah gata beujeuet keu méuh." Plak jeuet keu méuh, méuh murni nyoe, ubé bola sipak raya. Geucok batée lé Nabi Musa geupéh ateueh méuh nyan, puam geupéh, plak beukah, timang beukah lhée boh bagi tu. Lagée tanyoe plah boh timon Taiwan, lhée boh bagi. Kheun Nabi Musa, "Méuh nyoe tabagi, cok keu kah saboh bagi, keu lôn saboh bagi." Rupanya meuleubeh di saboh bagi. Itanyong lé aneuk muda nyan, "Musa, jeuet tanyong?" "Jeuet." "Keu lôn saboh bagi, keu gata saboh bagi, seudangkan méuh lhée boh bagi, nyang saboh bagi teuk nyoe keu soe?" Geujaweueb lé Nabi Musa, "Nyang saboh bagi teuk nyoe keu ureuëng nyang pajoh ruti nyang hana tatusoe nyan." Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Musa, kée pajoh. Lôn pajoh Musa." Geukheun Nabi Musa, "Ci ka ingat-ingat lé, hana payah ingat lé, ci kée pajoh, peue payah kuingat lé." Kan kadang ka nyoe Musa, kée bucong kée, kée pajoh. Nyoe basa tanyoe, ka bucong-bucong. "Bit kah pajoh, bit. Meunyoe bit kah pajoh," kheun Musa, "nyoe cok keu kah, ata-ata lôn cok keu kah. Artinya mandum nyoe cok keu kah, tapi deungon syarat." "Peue syarat Musa?" "Tanyoe hana ngon lé dua teuh jeuet." "Jeuet Musa, jeuet." Neukalon Teungku, gara-gara harta putôh syedara. Ya, putôh syedara gara-gara. Ureuëng gampông tanyoe, watée calon keu caleg keu dewan ureuëng nyan. Jak bak tanyoe duek bak keudè kupi malam, bayeue kupi mapui, dudoe watée ka iék moto mewah, ka iduek kurusi mangat meuturi tali. Lôn bri ape kantô? Hai kon hinoe, ya Aceh. Hai kon mandum, tapi karab ramé lagée. Gara-gara harta putôh syedara. Ban ka iteumeung duek moto mewah hana ituri lé. Nyan kan. Murit ka kaya hana ituri lé gurée. Nyan meunan. Rupanya ka kheun Nabi Musa meunan cok kah, peue Nabi Musa beurangkat. Kok seunang até aneuk muda nyan. Meunan meulikot Nabi Musa teungku hana treb meutrok trok peurampok, lhée droe trok peurampok. Watée trok peurampok reuncana ineuk poh maté aneuk muda nyan. Memang ineuk poh maté tu. Tapi lé pakiban carông aneuk muda nyan ikheun bak peurampok nyang lhée nyan, "Hai peurampok, bék kapoh maté lôn, masalah méuh nyoe tabagi. Tabagi sama, keupeue kajak poh lôn?" Ipeugah até, "Meunoe mantong, uroe ka jula, nyoe basa tanyoe, uroe ka jula, bék kapike keu méuh nyoe lé. Tak pajoh bu lé." Isut péng nyoe basa tanyoe 200 ribée ikheun bak peurampok nyang lhée, "Hai, nyoe pat péng 200 ribée jak bloe bu lé, lheueh tapajoh bu-bu ngon si kaméng teuk taseumike keu nyoe." Itanyong lé peurampok, "Man soe bloe bu?" Ikheun lé aneuk muda nyan, "Kan kajak awak kah sidroe, nyang dua kajaga lôn, man dua kajaga lôn sidroe jak keu jeuet." Ipike lé peurampok nyan, "Nyoe cit." Ijok ju bak ngon, jak bloe bu si kaméng peuet boh bungkôh nyoe basa tanyoe, jak ju keudeh u keudè geudong, iplueng ju nyang sidroe jak keudeh, tinggai dua nyoe. Watée tinggai dua ka lhée ngon aneuk muda nyan, ikheun lé aneuk muda nyan bak peurampok nyang dua, "Hai peurampok hai, méuh nyoe lhée boh bagi ci ka kalon. Meunyoe tabagi peuet, payah taweuek beu-beu sapo. Ni, tapi meunyoe tabagi lhée, kok paih lhée boh bagi. Nyang sijéh bék tabi nyang jak bloe bu." Itanyong lé peurampok nyan, "Ma nyang bloe bu jéh kiban cara?" Watée gisa keunoe takeroyok tapoh maté lhée-lhée. Ipike lé peurampok nyan, "Nyoe cit ngat le bagi," i peurampok nyan pih rela poh ngon. Siap teungku itarek ju kayèe, sikrek-krek sapo ikeubah, isom kayèe, ineuk poh ngon. Deungon nyang teungoh jak bloe bu jih, sira ibloe bu teuingat ih. Meunyoe méuh nyan tabagi peuet, ubeut meureumpok. Tapi meunyoe sidroe teuh ubena raya, cukôp kaya ijo teuh. Meunyoe meunan awaknyan ban lhèe payah kupoh maté. Cara poh maté mudah. Ibloe bu si kaméng, ibloe racôn, iplè ju lam bu. Ibloe racôn, iplè ju keunan, ipuwoe ju bu keunan. Meunan trok keunan teungku, awaknyan itarek ju kayèe, meujipoh teuk peurampok nyang bloe bu ka maté. Tinggai bu, ipajoh bu awaknyan, mandum maté. Mandum maté, méuh tiek-tiek tinggai na. Beudôh Nabi Musa likot nyan geuhôi ubena ureueng jak peuleumah Nabi Musa. Nyoe keuh cuntoh harta. Ngon donya nyoe ngon péng, gara-gara péng jeuet putôh syara, gara-gara péng ipoh syara. Meunyoe meunan teungku gara-gara harta adoe ngon aduen mupake rumoh. Gara-gara meulinggai ureueng chik tina keubah tanoh ngon tanoh nyan.